Babun fi sya'ni fadl jihadi wa ma fih. Qala haddatsana Ubaidullah bin Musa qala haddatsana Sufyan ats-Tsauri an Abi Hazim an Sa'al bin Sa'ad radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ar-rauhatu wal ghadwatu fi sabilillah afdalu minad dunya wa ma fiha. Qala haddatsana Abdullah bin Yazid qala haddatsana Abdullah bin Lahya an Mishr bin Ha'an an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala kullu mayyitin yukhtamu ala amalihi illa al-murabita fi sabilillah fa innahu yajri lahu ajru amalihi hatta yub'as. Bab 17, kelebihan dan ganjaran jihad. Nah, maksud jihad di sini adalah hak kewajiban negara untuk kita laksanakan. Tadi pertama hak Allah kita bagi, kita bincang puasa, solat, zakat, haji. Yang kedua hak ibu bapa kita kena bagi, betul tak? Sekarang hak bangsa dan negara kita kena bagi dengan cara berjihad. Berjihad, tuan-tuan, adalah kita memberikan yang terbaik untuk melindungi negara kita daripada serangan musuh kita. Hadisnya, tuan-tuan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, keluar di waktu pagi ataupun petang di jalan Allah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apa maksudnya? Kita keluar dalam ekspedisi jihad pada waktu pagi, pahalanya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kita keluar untuk ekspedisi jihad pada waktu petang, pahalanya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Pahalanya besar untuk kita menyumbang kepada keselamatan bangsa dan negara kita. Justru ini perkara seorang muslim, bukan dia hanya berbakti kepada Allah dan ibu bapa saja, tapi dia kena menyumbang kepada kesejahteraan negara dia. Justru seorang muslim tak ada isu berkenaan dengan macam mana dia nak menyumbang untuk masyarakat, dan dia bahkan menjadi orang yang aktif memberikan sumbangan kepada masyarakat. Nah, termasuk jihad, tuan-tuan, adalah setiap usaha untuk menjaga keselamatan orang ramai, seperti polis, seperti tentera, seperti kastam. Kalau dia niat karena Allah, dapat pahala jihad insya-Allah. Kenapa? Sebab dia melindungi negara kita, menjaga keselamatan dan keamanan negeri. Hadis berikutnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap orang yang meninggal dunia, maka amalannya telah ditutup melainkan orang yang berjaga di jalan Allah. Sesungguhnya amalan beliau akan terus mengalir hingga dia dibangkitkan. Nah, ini menunjukkan apa? Orang yang terlibat dalam usaha jihad mendapat pahala jariah karena menjadi sebab bagi semua ibadah. Tengok, tuan-tuan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang meninggal dunia amalannya ditutup. Orang dah mati, dah tak ada lagi amalan, dah terputus lah, betul tak? Tak ada lagi amal, melainkan orang yang berjaga di jalan Allah. Siapa yang orang berjaga jalan Allah? Zaman dahulu disebut murabit. Murabit ni adalah orang yang bertugas di sempadan negeri, mengawasi pergerakan musuh. Kalau ada musuh nak masuk, dia yang orang pertama yang akan melawan atau memberitahu tentera untuk menghadapi musuh tersebut. Itu zaman dahulu murabit. Dia tak boleh tidur. Orang lain tidur, dia tak tidur. Dia terus bertugas sampai malam-malam. Zaman sekarang ada tak orang murabit? Ada juga. Orang yang bertugas di sempadan negeri macam kastam, orang keluar masuk, betul tak, di sempadan negeri. Dia tak tidur ketika orang lain tidur. Tengah malam terus bertugas juga. Orang ni kalau niat karena Allah, pahala besar. Dia yang akan menapis dan menahan serangan daripada orang luar. Serangan zaman dahulu, tentera masuk ke dalam kawasan kita. Zaman sekarang, dadah masuk ke dalam negeri kita juga adalah serangan, betul tak? Benda-benda haram masuk ke dalam negeri kita juga serangan. Justru orang yang boleh menjaga sempadan negeri dikira sebagai murabit, orang yang bertugas untuk menjaga keselamatan negeri. Kata Nabi, sesungguhnya amalan beliau akan terus mengalir hingga dia dibangkitkan. Jadi walaupun dia meninggal dunia, tapi amalan dia terus mengalir saja untuk dia. Soalan, kenapa macam tu? Kenapa orang yang bertugas menjaga keselamatan negeri, pahala dia terus mengalir? Sebab, tuan-tuan, kaedahnya dalam agama kita, siapa yang nak dapat pahala jariah, dia mesti buat perkara yang menjadi sebab ibadah untuk orang lain. Sebagai contoh, siapa orang yang mewakafkan tanah ni untuk jadi surau,
maka walaupun dia meninggal dunia, dia akan terus dapat pahala selagi mana orang guna surau ini untuk ibadah. Betul tak? Misalkan kita punya tanah, lalu kemudian kita wakafkan jadi surau, lalu orang guna surau itu untuk ibadah solat, pengajian, majlis ilmu dan lain sebagainya. Walaupun kita meninggal dunia, selagi mana digunakan untuk ibadah, terus pahala itu mengalir bagi kita. Betul tak? Itu namanya lah pahala jariah. Begitu juga orang yang misalkan karena sebab dia karena sebab dia negara kita merdeka. Kalau bukan karena dia, negara kita masih tak merdeka. Orang yang negara yang masih tak merdeka, tuan-tuan, ibadah pun terkawal. Ibadah pun maksudnya ibadah pun tersekat. Tapi karena kita agama bebas, karena kita negara kita bebas daripada penjajahan, karena kita orang boleh solat dengan bebas, karena kita orang boleh haji dengan bebas, maknanya walaupun kita dah meninggal dunia, selagi mana rakyat boleh bebas melaksanakan ibadahnya, kita dapat pahala juga. Itu sebabnya pahlawan dapat pahala jariah, tuan-tuan. Orang pahlawan kemerdekaan, dia dapat pahala jariah. Kenapa? Kalau bukan dia, kita tak boleh solat hari ini. Kalau bukan dia, kita tak boleh haji pada hari ini. Kalau bukan dia, kita tak bebas ada majlis ilmu pada hari ini. Tak ada mahatahfiz atau apa. Kenapa? Kita masih dijajah oleh tentara asing. Betul tak? Justru pahlawan dapat pahala jariah. Justru kalau tuan-tuan next time ada hari pahlawan, baca hadis ni. Tengok ni, hadis tentang pahlawan lebih tinggi daripada pujian-pujian yang lain. Dia adalah orang yang mendapat pahala besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Syaratnya dia berjuang karena Allah Subhanahu wa taala, bukan karena dunia, bukan karena pangkat, bukan karena habuan dunia yang lain.